Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Jutput Kathar Riso. Tangte don atum non abang neli ako nangpangcheng thulo video ke, lasi a-video abang nanglangdun pamot don atum. Lasi laso arong Harlongsora. Lasi number 1 ne number 2 ne dode Harlongsora ta don atum. Lasi a-video abang nanglangdun pamot de. Lo YouTube along upload ya chingpiklo, lasi non abang neli nangchingpul thulo. Lasi nanglangdun pamot don atum. Non neli kedam vek abang Chekar dide, Chekar to village si neli Ainglong mate lapu arong si neli humri dampo don atum, nanglangdun non. Chekar to ta arong thepik don atum. Mane la, ili la Jengkha Molom tika chini chot mati di. Kali, inglong arlo arlo atok atok anta damning don atum. Sitame la Chekar to pen ke inglong hoi hoi lo. Lasi non abang ke la Chekar to kali, le Harlongsora lang. Harlongsora pusitame la number 1 ne number 2 ne dode don atum, la chinine la Christian arong. Yo, lake non het lang don. Lake lo bor bakang lo don atum, lang es kan yo dak di. Lasi nanglangdun non don atum. Lasi non abang le Sarve Cherop dode don atum. Sarve Cherop. Sarve Cherop det pen arong ta thepik mati, neli la chini ere. Arong ta jo lo bor bakang he. Lasi kachat jo alam abang he. Hipian dam. Sitame non abang ke apor abang ha. Dak abang ha 12. Mobile along he 1 o'clock le he. Sitame alam mobile abang kechokpo. Dak he, gari along he jangthu jongsi iklo pote hala restore chemari chida titi hala, gari along a-time abang he don atum. Lasi non abang ke neli Chekar to arong suti si nanglitum aphan nangpaklangpo don atum. Tangte video abang skip ri non. Jongsi nanglitum jongsi ne channel kelang akimi atum dolang pote la, please la subscribe iknon lapen bell icon ta all notification abang bell ik reng don atum. Dede ta keso la-an ne ta jo don atum. Keloi thek ta kilo. Wow, la-an ta Christian arong lang de don atum ho. Wow, man. Lasi non abang Chekar to. Akela akela de neli ke motor vlogging kedam hedi. Jirpo jirpi pen damde. Lasi inut si dam mir titi nahok pirthe ta he. Oh, ali ke off road lo bhai, lapu ke off road lo. Off road side de lo. Wow, ali hai, wow. So beautiful. Woohoo. Yeah, bro, wow. Off road bike ning don atum, mane off road lalo jat ar gari ta chok hai. Driving jongsi theklo road hai. Woo. Okay. Do don atum ya. Ya, ora lido, lasi non abang ke. Nanglangdun de. Wow, guys. A-view nanglitum thekpon longpo mane, mobile abang camera klemkle ta arni keso si abang mati don atum. 4K lo lake, 4K. Don atum, 4K video si nangvanpi tang de, ani YouTube channel along he. Subscribe ta. Tangte ako nanglangdun bom de don atum. Tangte don atum non abang le dappo la Chekar to arong. Lake Chekar to lo. Arong si la masi Chekar to lo. La Chekar to lo di? Acha. Ana don atum la Chekar to arong lo. Lasi nanglitum ta nanglangdun non la Chekar to arong. Lasi please pen nanglangdun tha ne YouTube channel ta. Kanghon kangjinso pen please subscribe nangpabatdun tha don atum. Neli la-an pe video keme keme vani. Lasi lake Chekar to lo don atum. La sida damlo te artu bongnong pen next abang ke ne lapu arong suti si humri dampo, lasi non abang ke inglong arit le lang nam nang de don atum. Tangte non neli lapu dam-ikpo, nanglangdun non. Lalo de, lapu ke artu bongnong lo. Non ke lapu le pok le pok nang ho. Oh, guys. Jo first time off road, jo inglong song si parlu parlo don atum nanglangdun non, jo inglong view ya. Lamesen don atum, lasi non abang hadak ne kedam ke ani mate ong atum adim along si dampo, lasi nanglangdun non don atum haladak. Jo. Lahelo hem tap tai ho. Oh, jo langmepik. Lasi abijo ke lapu-an chot lo de don atum. Jo ho, lahelo. Ya da, se neli ba. Lasi nanglangdun non don atum. Oh. Oh, finally non bonta nangle chelo don atum. Ani dopo. Nangnuvet mani. Jo hem tap tombit pikan. Oh. Kalang ma, chok thangthe. Laso meng jo. Nepak along si. Wah.